Asrabari ni Tipra Motha ni candidate sir press meet o chwng kubang kubang kuplai. O Nainhara Asrabari ni BJP ni candidate no chwng kaisa bo vote riya. O Nainhara Asrabari ni candidate BJP ni no chwng kaisa bo vote riya. O Nainhara Asrabari ni BJP ni candidate no chwng kaisa bo vote riya. Nainhara Asrabari ni BJP ni candidate no chwng kaisa bo vote riya. O nai chwng kechen khlai nai. O Nainhara Asrabari ni candidate BJP ni Ananta Debbarma no chwng kechen khlai nai. O Nainhara Asrabari ni Tipra Motha ni candidate no chwng kubang kubang kuplai khlai nai. Bubagra Nainhara Asrabari ni BJP ni candidate no chwng kechen khlai nai. O Nainhara Asrabari ni candidate Ananta no chwng kechen khlai nai. Tini chini bubagrani idol bai Tipra Motha Party chwng khoroknwi candidate chini Khowai district ni chini borom gwnang Ramchandra Ghat ni James Debbarma, ang Halhal Asrambari ni Prosmit Debbarma, chwng tini SDM o chini nomination chwng submit khlaikha. Tabuk chwng chini bubagra je chwngno puitu khlaiwi Khowai district yapharmani, o Khowai district no chwng bubagrano agi je borok rok pai thangkha, aboni sai teibo kwbang kwbang vote bai paiwi chini bubagrano chwng kiphilwi nai. Abono chini naharmung. Ananta Debbarma khe boya ani dadu no kwlaio. Last time 2021 o ang boni election agent tongmani. Unfortunate tini bo bai ang contest khlaina thangwi tongo. Naidi kok kha ang mo se sana muchungo joto kisu no kaisa expire tongo. Manwi wngthun borok wngthun kintu expire tongo. Kintu tabuk chini borom gwnang Ananta song khai borok hwnkhe expire pai thangkha. Borok mane kun jaga chukli hai si. Amo hai contestant rokno ang mane ani mane contestant ang uansuk ya si. Karon hwnkhe borok hwnkhe expire malai si. Borok pai thangkha. Borok mane contest rok khlai tongthun, joto democracy rights tongo, hai phano ani gana bo chabi mangla khaisi, srai srai kok. Karon khe bo expire mal, expire mal rokno borok naiya, borok nam na hagla khaisi expire mal digi. Aboni sana muchungo. আমরা নমিনেশনে যতগুলো লোক আছে, আমরা বলতেছি না, আমরা কত মার্জিনে জিতবো সেটা নিয়ে আমরা চিন্তা ভাবনা করছি। একটু সাহায্য। হ্যাঁ, আমরা কত মার্জিনে জিতবো সেটাই আমরা এখন চিন্তা ভাবনা করছি। আমাদের দুইজন প্রার্থী আমাদের খোয়াই সাব ডিভিশনে, একজন প্রস্মিত দেববর্মা আর একজন জেমস দেববর্মা রামচন্দ্রঘাট থেকে, উনি আশ্রামবাড়ি থেকে আমাদের প্রতিদ্বন্দ্বী আর কি। আচ্ছা, মূলত লড়াই করছেন কিসের উপর ভিত্তি করে? লড়াই হচ্ছে আমাদের অধিকারের জন্য, যে অধিকারের জন্য আমরা দীর্ঘদিন লড়াই করে আসছি, সেজন্য এই অধিকারের জন্য আমাদের এখানে সিটের মানে কোনো প্রশ্নই আসে না। আমাদের অধিকারের জন্য আমরা লড়াই করব, আমরা কম্প্রোমাইজ করছি না। বুবাগ্রা প্রথম থেকে যেটা বলে যাচ্ছে যে আমরা আমাদের অধিকার নিয়ে কারোর সঙ্গে কম্প্রোমাইজ করব না, সেটাই আমরা প্রমাণ করেছি। সারা রাজ্যে তিপ্রা মথা কটি সিট পেতে পারে বলে আপনার ধারণা? আমাদের আগে তো 18টা আমাদের, আর কিছু সিট আছে আপনার 66টা বুথ, যেমন গঙ্গানগর, ওইরকম 200-300 বুথে আমাদের হারানো আছে। আমাদের ধারণা আমরা 24 বা 25টা পেতে পারি, সারা ত্রিপুরা যে হাওয়া চলছে। Rwngthoma Academy, a residential English medium school ni admission 2026-27 nursery ni simi class 9 jorani bagwi admission doglam phiyogwi rwjakha. Boni nikuma wngkha Khumulwng Wakhala, West Tripura. Kwrwi bigra bwsarokni bagwi bo oro belai kheno sep kaham manthogo Rwngthoma Academy o. Phatitham mai hostel o tongwi chawi school pori mano. Teibo kaham khe sai mana bagwi norok o kokduk number ni bisingtwi kwrwngwi mano, 9862524221 eba khe ba 9366107290 o kokduk number o.